Lakle lakle Inspector Tayai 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 Ahan mamak to the Inspector Tayai tabiri basimu James Sayruzamna taramno chubagaloinana ikoknona khurumjari chahi manga hena chatharaglaba crime series Inspector Tayai bu support tobiriba tabiri basingbu hanhana thagachari Inspector Tayai ki wari sing asi malem da tholiba tonga ba crime wari sing asiga mari lena na miyam na mit na kong oine na bagidama puthokchaba ngasi ki tangkakta puduna laksariba lising amo chanipan maputarani pan suba tangkak ana uba tangkak sathajariba asidana panthoi humbudra suba saro sathajariba tharomasi adongi pungning wakhal ngehaktang orabasu potha janana na bagidama aikhoina honajabani mamangi tangkakta adona tabike sandharani kanane ethek tokhiba Todo generibana kana police na thejen humjam na karigu mamto phangkiba lekti amarom dana sobai ni amadi roji panthoi ni imung aduda maning tabna leire makhoi tawning bada tawri haiduna makhoi ni pakhanaki masidagi sobai ni na athu matamda raju ko bo miyoi ma imung do thabuk suba lakni haiduna hairam adubo police na tholiba thodos ki matang na sandhara ne karigu mafang khara lo libra haibasi makhoi gi chingnaba oiram wari sigi makha dabirasi madam aina lalam labade office ta lebang moi Marale bedun office ta kana lakta no haibde khangti kari heba office ta lakta basing marale heba madam company si mang na batoba company si ki tona na batoba kana no madam matam soi khangkan ai madam gi mang na ba kedong na to ki belati to si tor mani nang aina hariba si engono onchin duna singnagan silembi aise mi bukan mi bangam mi bu mangan basungam mi ai isa khaki oijaba thiba nupi ma khak natte ai siguma thabak thorong kya se ai kaya thingna duna lagla mafam asti inong no manipur da thabak tawjaba gi wan mapalam da ai experience kya marum lei mani madam gi chole birangani ai su mapalam da tawjar ko adu madam mara leitan maran season bagi thabak to di madam to bi lalaga di thangasina ingonda lale haidina chap chaba khudam changdam onana ingonda takpi ai khudak asida immediately ai thabak thado basungam mani nangbu thabak thado haiba natini leminar di nungchi chanana lemina gadaba aduga thawdok tholko matamda wana ponamak to mayog ya gadaba natro mini kari gi damuk chinghali police na nambu kari gi damak koktok khoksin tawriba aduga kesing adu de ginanga madam aina la handa badana ai amhana mafam sila lebasi aina la lamba tarabdi police na ibo ko ching dano ko pu dano pormase hoi ai no mai oramba du gi damak tadi ai sunungati adubu mongonda kapna na bhona khiba miyo sing adu the scenery no mai dudi aingonda gi no mai du lakhi bo iba taraga sho aina no mai pikiba nati miyo sing da ga mari leine de habeste madam make sing wafam police na proof phobo puthopang amdro wafam da madam ingonda ibo aram tan badi madam yare mani na aseng ma chumadi oiram badi adubu leminari ba mafam asida khoi thabak tori se puna sokhon mina na badi adubu nangonda sumina thajadri ba mayam sing ado nangna so seng do no bono aduga police ta sunang na thajaba pina bhono aisu police na thijali bastegi ai oiba tongan ba investigation ma soidana tawgan thodo se ai gi di company si mut pe aba thodo ai gi company gi growth khara la ai khara sokhal heduna marum pang singi mamang da mai thangatuna ino hona jaraga haujina aibu thodo sitegi aibu chungthana na bhona ba yai phababu mafam asida thabak la handa ba Sipunamak apabanati madam maki thabak lakta badudi aina lakano haibasu leti yare mani enough is enough nangegi mathakte yamna khomi sorry madam yar thank you madam bloody nonsense aigi chintak tasu khombasai silembi kanano haiba ma khangti aibo ikaiba piraga nakhoi ne nabuk thanjari bado nakhoi gi sumatam soidana lakhe gane ai tumina khak toloi ai de nakhoi gi thabak adu chokhot bagi wa ai khande aingonda singnaba aingonda usittaba punamakte ai de lemna amata tharoi ai hek wakhal tarakpadagi aina mirak tu khara tholokpa matam howdagina ngasi phawa ingonda singnarakhiba mi singamata aina lemna mangandre aina kadong da su lemna mata manghaloi aingonda singnari bana khoi
Adika Madam Shilembe ai nangi company asibo kalak pasulaite nang na mang ba amadi tong ba ingona karimata kanade ai di mafam asdi thau chap chana tawba aduga aigi hak adu chap chana phangbadan adubo aigi phangpham thokpa sing adu amatta phangdana nabagi damak nahaksu honaraki nang na honajariba punamak sing ado mai pak prahibadu yang adubo mani aina lep kraba igi khongpham aina thangdok krabadi amukana thangjinte aidi no excuse no surrender ai kana gumam ta changjaroi haijaroi aina phaneam lalabasu aina ngasi phawda kana mogi mafam da lale haijaraktre police na kedo godoriba thokiba thodo goduda aina tobani haibadi kana matana chap chaba khudam jangdam butopa ngamloi aduga aibu kari su leitaba mong ngang liba sagliba nahang office asigi makokni nahang makokni haidun ngangjaramba togjaramba di nangumba kari su leitaba mana engondagi kari hengadori aduga nangi yai pabdudi kari sunade aina punamak singase wana honadun laga masingna mahakna tharaga mana punamak launa honarakibani madunani aina ngasi phawda mabu yegnariba hojik shodu mangai aingonda bu yegnaba khunimak singadu dain lemna mata thadabe adubo ai yaningba pamda ingonda mateng panglabadi phai maduna tabatarabadi nakhoi ki office ki thabaside ingonda karisunate thole ai khangjina da basaraga thaidolaga leire mana kari khangdana aibu wahung panglaga usit thoidaba tabak ama tawbagidamag ikai khumlabagi wani natrabadi mani kanaro habda mayek sengna talangada nakhoina ngambasu nakhoina taw aina ngambasu aina soidina tawgani sir akoina khangba loina haijari sir akoibo kayam koina sumna akoibo otkidorino sir akoibo kayam koina otbigidorino sir asengmade matadi haidana nai su yai asengba saina khajik tang thabada ngari ayo haibadi karino khangde phubo phudringedi sei haigatpadi haure ayo haiba asengmado koko haibe yadro tholiba todo se no khoi creamery lainabno nate khoi creamery lainabro haiba no khoi na haidaba taradi ngase de khoi sarlani go na khoi gi aroiba numit oiba su yai thongnau sida karino na khoi ni yeningba numit ke mangan singhengoro go tha thawan wicha kari ama ta uba ngamloi na khoi karino mafam asida da khoi na leiga dori se asina loiba su yai ai gi wafam de tai karisuna te da loina tensela kan da seng wafam siksa haibio aduga hairu da bo aradi no khoi sa haiba ngamodor de no khoi awaba do sa jun tagani go adu haining ba seng de no khoi sa lo haijarona ta de no khoi loina sirani go sir khoina khangba punama loina haijare sir akhoi di tasena yai phabagi mongonda gari de khamaga nungmaina kap ke toba aduga magi gari de thalaga muk thang pairaga lepubudo adu khaktani adu nataba case mayam akoida hygiene biriba toksin biribsa masimati tasena akoida dumaina tobiganu atoba toba mi de leirangani adu tasena akoidi karimata sir akoiga mari leinade ai wafam asidagi hena ai kari haigedabano khangti wafam asidagi hena kriso haigedaba oi karino Rocky Tej Kumar karino amadana baibra karino siningdrade na khoi sasat haidok charo sidagidi upai kriso leiro roko mi khara ama so yamna kana thibane mo khoi khara ama thiba su karino vikas khoi ge ma khoi ge party do so thiba phangda dana dum leibani ko ado ngarang na han thokiba thodok singa se na khoi kriso khamngamde atoba kana yawa so na khoi khamngamde kari haigedabno ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯐꯔꯅꯤꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯡ
sir masen bade karino thinu ngai nam to sengwo yadre sir kari hai ga dam no khangde thodo se ma khoi mari leina de hai bo pham sini sir ngai ko na khoi thodo se kari mata mari leina dre na khoi kari mata khangde sir khoi mani degi nungoi laksa ki ba khatane mani ge di karim to mari su leina de aduga yai phabada ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯏꯟꯁꯤꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯨꯞꯀꯦꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯤꯌꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕꯗꯣ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯃꯅꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ Money later, money in a period, money in a tonto, not sir. The woman tell it, or the bad of the Nangano, Nam Takto, Karim the Kanafong. A same cock had a dinner koi, Yam the Changja from Nakwigam to Pibia. Was it your same war from to hide? Sir, a same war from sir. When I said a same war from me, or the Padava, Nam Takto, the Nang water in the Tazagadamati. What do you chop up evidence, Kari? Karile Canada one. Yai Pabu like with them Tokiba. Madu Matundagi Yai Pabu Tang Paidana Mukian Kangankiba. Madudagi Nan took Matung the Hojinamo Shandia. Shandia Gim Haki Garida, Tungagi Tingzanduna. Mabu Hanabonabasi, sir. Told to the acquaintance the letting in the talker of this. Aduga, I quit some tanneries, sir. A quit the later combine a gari told to the acquaintance gari those the get told was unity. A quit the tiny receiver, sir. Karimarum in a sir. No quit the tiny marum say. Huran will machine the paw ponogadam. No quite a sober gang kupu magimini have Sakonikang. Gang kupu the digin a quite a home cock paraga purapuga. Mapom madu the lehori na quigum but cha kaya lehori singado. I can't with the numero. Oi, I know Harrison. Ningtis and a saying washing the Haduxo. Maduna not quick enough on Shido Pavoyan. Maduna Tabatarabadi, Madu Tolopa Popota died to Shingo. Nasana Sana Pugadabni. Congra. I Tumduna Leba, Mio Amanati. I quickly shoot on Mungamdre, hiding in a quina quibo. Bangshinduna Lake Rabani Haina Kak Kangan. I quigi matam, Shoyden Lakan. Ipai Puna Hainabogum. Huran Bagitarani Mapugino Mahabido Nakoi Shoy in a Pangani. Maduza, a Quiddish that don't lay Savanido, Sarna, Moy the Toliver Todo, Sandiarani, do the Hidusa, or would he get him to come to this? Domino Nakoi Punamakari Kangloi Pai Hauzik Nakoi Atopanumit, Tarama Toini, Amagi, Rimal Loktagani. Mapamasi Darmendra Kobamushu Father Natamli. Aina Hagadabadi. Yai Pabagi Punchi Mang and never get the Monacoin Honakiba, Yai Pabagi Moon the Toliver Todo or Tuxing, Punamak Singado, Nakoi Yorumloy, Hangai Machat Lake Day. Yau Dragadi, Yau River Singado Kanakanano. Nakoi Tabak Puliba Mishing a Dukanakanano. Aduna Tabatara, the Ahing Madano Gari, the Hapchalaka Purga, Mapum Masidigi, Station Hongdo Kongjin Tobi Kudong Chabalorga, Nakoi Jalalaga Captain Halabasho. I showed in Hatkani. I Pandam Pangri Bufawadi, Nakoi Mapamas the Tamna Bonagani. I could a pyro hibaging a sea pow Kangdunalakani. Adabu Lale Kangavamido the Hingalubagi Kanabashu, Kak Lake Tabani. I in a kutta ein with the passion Mayaroi. I Isana Toki, but Tabak the Pauba, I Isana Ning Sing Nadabaki. Bigly Bangang no Pimacha is at Mangan Magidamak, I in a me jail a cap cat. Mantri Machanopa Johnny ain't a mummit pop cotoctana, Jelalaga in a noine captain hatke. Mara Lebakea in a gari the hop to the Mokoi Gari, they can not talk to a Jelalaga, ain't a noine captain Halaga, Makoi Loin and a park of Kutukalais in the luncheon king. Madu Punamak Singadana, Patabasing as well lotion among other Kaluba, you walk an around when he come with the game. I am Gimating Logan Mara Lebasing to jail, Dino. Nasim Pom Tajalakan. Hadu, jail the Sulay Pum Lashilatre. Patrabana Koigumakayasi jail, Tamlubum the jail, do the guitar on Chinduna, I took the Matang Chatarkiba, Angambakaya, I kut the Tuhre, Angambakaya, Loikre.
ai pangduna tumina lei haiba wakhan khangano inspector tayai tumina lei binate nakhoina single khangduna tawriba thabak singado ai khangdana mohona bani ai khangakku matam madudadi nakhoi afaba khakkoiroi aina hojiksu matam piri nasa nasagi aran basingado ningsingo haidoknana basemsa masina this is my last warning adugu masimadi khalo nakhoi sikhiba amadi nakhoi mangkhibada nakhoi gidamak aingonda tongjaba mangjaba karisu leite habasi khong gamai sir makhoi gi machin seng hang adugu masimadi khango aseng ba haidriba phawba lemna thak funny sir sige so season uda sir sidagi di moro suba khara tawraga adum tawjege da sir sorry sorry ne chakre ne se ai no khoi karino wa do sa haina ro ne noibo na khoi ne khangdar su na khoi party kana no karino nati na khoi gi thodok sa mani yaubra yaudabra haib ko ko haibi adro noibo sir kari haidu ne sir aseng modi loina haibe lore sir na di pung chaw do sawi ai khoi ni karino ba tok jadoi ju sir kari haisu de no khoi ira lei to su ira lei na haije go do sir hey khoi da pa da ba ngang na ne na khoi na ngang gi do loina khang ni ne khoi sa na karino na khoi na tori thabak sing do mingodagi nongmai lae mo haiba nongmai do karino pi ne nabgi blackmail tawe mo haiba nakhoi ne tori thabak sing do loina khangdi khangini ado bokhoi sardi mo nakhoi bari ma lokthana na bagi da mong chakre ri ma lokthara di pharani ne sidagi di go nakhora ai chung sang sangang e phubam so mata leitre sir khoi ta sing ajarin sir khoi sidagi na ka imda khangolite sir khoi mani ga su ka imta mari lena de adu ga khoji ki kanaro sandani abro kai no khoi di khangdi sir khoi du ga galim to mari lena de sir khoi du tai na bi genu sir fare adu di na khoi mari lena dra de kari waru ne ge adu na khoi kuina smaina thambadi yaro re ko pare na hingla hayeng ahingla chelha laga kap thong na na bodo ai sar da pau tamor sir yama thodo chi matang da khoi kari shu khangmudi ngomdre ai khoi ne leiri ba mafung khudi makta khoi dumna loina mak khangdokre kari gi matang de khanggi bna khoi le bam sida khoi dumna mafam sida lam su na ti salam su na ti kana go bakran ma ek sing na thodo sida ta krabra hai hai bisin sir thodo no budi chingna bati ama khak le budu de hena de leita karam chingna ba sir gari ma la koi thonga lom da khama ga leiba kare ba sir roji ever kaino sir sir ga college da thingna re ever kaino ama nupi masa am se la ko do sir ma la ko matung du da gi khoi gi mafam se ko yeng yeng chen ba punamakshi rojina haido le bazar sir madu nu bi dina haido ira haido dira haido di sir ko ne khang madi na te du sir ma so khoi gi dala am hojik dila ki sir aina khanma da madu matlab ki mi malida matlab bai bedi sir masa khak ta gi khanma duga mi gi thoina khanda ba sir aina khanma da di madu maina mayek singna sir yenkisi kariguma rojina ma ga pulaga ai bu mai thiba pi na ba police ta taksalaga ai khoi gi thabok thormasi mang na ba silma tara de ai khoi tumina khak le re da nupi ora ba su nupa ora ba su aduga roji bu ora ba su ai khoi gi mathak ta phata ba to singa do de muthana bhona ga da yama adubu wafam si roji masamuk to pura hangaga khangtong bo na ba de no mi amatana ma masa huran bane haba kana swaining aduga hudano hukraba ai khangdana magi da masai ujaba kharagi da ma hang hakki oina mahang na loiner ba mi sing aduga yare tokshi ai da marom de yetri si am paraba tobuda di aseng ma chumada di matam na soidana ta ai di isa gi ojaba thine na magi da isa da ai shell phangna na magi tobana ti kana so leje da ma chu cholaba lam si le ba miyo sing da makhoi gi da makhoi na thongna phaina makhoi gi lan mi oina lepa da khoi na pam yama madu gi pandam da khoi na leje bisi kari ma to waran ai mathang aseng ma chumada khangna bhona gi lawa ibungo chango somda chango imasi khathai chakra jano khangdi ni imasi amajina masta kinnan leire hey aina kaurisi tadro inamsi imasi da maning da lei ai pau pija khara o khara thona topiro yu
Masasiga. Umilayo, umilayo. Lawalo yung kakalo, kakalo. Ichia, aibu yung masida tabakidubu 다르게 알아도이로 가만히 떠오드는 강대되지. 이제 우리는 뭐 야디가 해라디 아이디 가만히 떠오니. 나밍나라주 거리바 왕왕 토록보다나 까리노나 나타오리도 하 마사기니. 이제 아이디 이때만 거우도 야마이나 되고 이제 너희 거우저게 너기네 닉통자 오므게 홍나비 이제 MC 두어다 그래서 아이 하이나 되고 아이디 양 거바 하이나 돼 아도 유머시다 이부 타박도 보기도 막 하이비도 마도 야비가 어리브라바 아도 이와부터 게임 칼루노 이붕어 야라바니 아스 이세야 숨나 이나오도 하리파돈 이붕어는 목독실레이도 아이디 가오부 가오이니 아도 낭부 까이노 아이나 타바다디 로이나막 마이가지 페셀 또바 콧바 네일 익스텐션 피숨 하빠 나티 파 하빠 까이까이노 메이크업 기수 가리기수 나무 로이나 트레이닝 로이레 하리시보 아두기 와데 자 아이디 로이나 로이러버니 로이바 하이버브네 뿜로이 헬로이러버니세 아이가 볼레 미나라바 미세 티라마수 로이나 파자토라다니 파자람바도 아두데기네 짜마 로이나 파자토라다버니다 뿌르막 싱가세 까리 하이도노 강데다 헤이 마이코 이마시래 이마시야 솜다 먹다 하이 까리노네 너는 락락트나 거리도보 까리 더러게 이마시 판토이 세크라 마뚱데 이몽어시다 사이싱 토무기 용기 마땡 빵나나마기다먹다니 하이드나 아이나 하네 애드반스 오이나 꼭 신저러버니 아마 마기디 나타나 용기 타버 인강싱 khara 야우나버기 하이 판토이디 호지 파라주 파트라주 까리노 합타니 홍와리드나 호직득이 라코도디 khara 투나 랑만드라냐 이마시 아두버디 ngasi hayeng natrasu ya니다 노마기 khara 라라가 이몽 문ungda 짠나리보 모마 톡세 마시 타만게나 또바 아도르디 hayeng 타박데 에저스 착나 또부도 아돔 야가다부도 아두기니 아두기베디 카리슈 카이바 라이테다 아두브네 타박 또고도리 시부 시달레데 뚜 마니 이마시 크룸자리 아이밍 라주 이마나 숨 라주나 숨 거비라메 밍시부디 아이나 얌나 팜자다바 아이나디 팜자바시나 리지아가나 거부도 아두구모두 팜자바 하이마 카이노 마기시부 마사기로 떠오리시부 이베마 시부까리노 떠오리시부 이마시야 어지간기 끼에바 콧바 누가 메이크업기 삼기 바기 스킨기 로이나네 마시 테이라 강망한 필름 웹시리즈 까리까리 로이나 파이람마바 아두기슈 마탁다네 타박 인강시 용기 짜인장 통모데기 까리데기 로이나 하이바 타박시티 까나 폰테다 판토이네가 동서 사리두디 까리슈 까나바나티 마네가 통 탁거시디 아스 온통 하우거사니 나사노바 하나디네 마나 통모 탁거도수 사루라바니 마코기 마나 한발레람 이몽도 아두기 이몽 마능거수 니한풍 이볼가 마가 수티나 보이바 하이마 코이 볼가 티나바 이몽기 마니 아생바니 마세 아이디 한마다 타박도 파자나 떠르가 레이저라마니 아다마 코이도 마사누피 닝온 가타고 오이버도고 까리가 마판데 타박 또부기 로이 레이 토크라바 아다 모이나버데 아이시 살라가 아다 레이루시 पुनः लेमिनसे हाइबा अद आइनदि इरमदम नुंगसिबदो अदुदगी थादोकप ngamjadraba अदैदा अमुक सुम लेरमदगी यामुंग इबोनगा अदगी इसे सोबाइनिगना सुम पाउदु पिरकपदुदगी आइसु येंथोरोसिराना सुम लाक्चरिनि हाइमा हाइमा माकिसिबो कमाइ तोबनो सोबाइनिया नुपारा नुपिरसिबो कमदौबनो इमासे नुपासुनि नुपिसुनि अनिमकनि मानो ओरिसि इस विष्णु तौरिसि करिनोने हायेंसिबो इमुंगसिगि थाबक तौबा यागदौरिबराने इमासे लोइनि यानि अदुगिदिने अखोइ लोइना सिनगे खंगदरेदा नोइना हारिसिगा हायें आइदि खंगदेको इमासे करीम तो वारुनु इमासे अखोइ फानबा दम तौगे कइनुइचे नुइ इमासे सिदि वा हाइरमगा चंखरि करिनो आइबो हाइनदबगी मोंगला तौरिसिबो हे ngaiko
kanano adela isina asina kanano asina ne nangi na be mani na be ma khangabro kaino sia ai ma be ma haisibo ai yuma si ma oiga do do asini ne mina ngang si karino khangde ne as yuma si ma oiba haisibo hojikti mungo sita nupa ahum na tro nupa ahum leire de nupa ahum makti mo omam loi leire kaino sia yuma sida nupi lon ga do bai yauri bro to isibo hai mina ngang di karino tadi he karino ma sia nangi na thau do dum to le ne ma sidi sia khangdo bugi hangmani kai do rigi khangabo hangkhidro sia ayu adi ne wa si dong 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 loi hai do piba masini na pai ko idea hey masidi pang pang adana hauji hoji yum masida ahum suba mo ma leiri sidi toksan na bani nya toksan na ba khara leraga sidagi chatki ga doroban mahak chat kharga di anoba mala oidro anoba do tu asini laisi lawa lawa law kaino nangna asai do mo mun na leptana mo yeng leiri du bo inamse sumni ngamani ana kaidori no na yum masida lakpasu yamna hangoi chaleda kari ge mo hangoi dino tang china ne on thong no pang ki traponi yengoi ngasi ga di numit 18 ni aing chilan khradi numit kunni loira bana tro si de gi di kunni bu kari no ha tariet ahum kun ma thoi tati hafta ke abu phari ge wania ai di kari ha ge da no khangtre yum do sole pom khangtre aduga inamse ai manglan si mang phauno ro do boradi namse ai hu jara ga sigra sirkal hey kari no ni masina ngang sibo hey tu yeng se silai si maming raju hai budani imung asigi thabak tawna na ba imai nail extension urabra se kujen happy jong ai gi se machu machu se urabra chimo se kuchi smaine to buda zir tu se urabra se podama wahong matu dong na tawri si urabra mithup hapa pa hapa phajan bangong thon ba imai pema male ga di pomlo ai khoine phajaba da ne amuk te beloi dori ben aduga ne tu pa te le ri ba minai nu bi si di ne mamai phau ba da tari ni khangde ta di ni khangde no mu ta su ke ba gi ma che ma ta tawdi ai wang ani ti ko e ngoi sin ma gi maming na raju he raju si ko ne si nang ichero ji na ko se 제로지야 얌는 와이저래 카이노 이놈시 마기 몽치부 베마 시나 파라바니 고 누피오라디 마타사나드로 마타사드로 시디 누피디 말라가 타박투디 누파니다나 누파나 누파다데 에르바도 피라로이다나 카리 와리긴 해 마시 누피지 빵그라포니 토나 아이네 난게 좀 더 파납시리지 난 카림티 컹데도 고이베마나 오 이놈시 아이디 강무들의 hi Raju it's me Roji hi kari haidino inama haidiro ichi haidiro kai haidino hey ichi dum kauni masibo pankraponi seroji ngasai su kokre seroji isona tamadi matam sangna ponmina se aigidine taruba phajaba aru ehen haibse sitan nupi phajaba budi nupa matana kana na sune semjan sajin no honor basu panayam honor su nupi phajabati kana matana phangmungamo aduna ne mapoksi nupa hoina poklar basu nupi mapok to oina leibagumna leijaraba sina suni punsi se hingjari se imung manungi di phibam ga yam chabadi natre hingna bohna bada angpani tawrise training budi makhan khara tawrure amadasu do matam kharadang aibu sidaida leibage ayabase akhoi ise sobaini na pibire adubu moi ahlamadi tholami yaningdra di khangdi matam khrawali di harami aisu ngase hayeng te yawgadabadi nati adubu yumasigi mau oigani haiba wafam amadi tajare mau oigadoribani na sona inamsiga somga pau phaunaraga animakse aigi oihoragadi aina
tauning ba tauba haibadi imung asigi chawkhana na thabak torom torokpada yetpi na bati leira roi haijari ba raso ai gening papa madi ai matang matam chap chana hairakani loina tinaraga dine naguni gun khangnaraga tinase aduga punsida khudong thiba haibase kanata su thok tabangam adum tholakani adubu aina hainingba matangna aigi khudong thibadasu nangna sarug yaba nangi khudong thibadasu aina sarug yaba haibadi magi hena belu iba thabak se dum lakani dana aduga magi mai ngakna bado aidi yamna pam adu erabadi ne arei leita tatok ta sin tawraga hingmina bado adugi matang du yuani da karim to wabiru no serozi adugi di ai loina dum singani saba thakpa chicken lollipop thong bada tongan ba gravy haptaba each and everything ai loina semungam jai ko mapandagi samna hairabada restaurant dagi fast food dagi pochai leidrabasune aingondagi loina aigi khotagi tholokpa singaduna ne imung asida pukkaina makai ai pizza bangamgani but adubu not enough but a little yamdana khazik jabado adum tangdi tobi tare masina haksang da phattaba na da yekadaba mayam lakadaba singdo loina ngak thoksagadoni ne haijariba as aini hek pamjaba du thoi inaw sidi kari hongni inaw aikhoi gi wadina se samse toina makhan design toba keba aduga ne yengoi nangna haringe su aikhoina togani aikhoina haringe su nangna toba taba adu ai yumasida leibe yani ko adu natradi yumasida leibada kharadi adum lugani se ai soidana yana badum honajagira ai isagi oiba pochai khara awar paleiri adu langsilakanda yadawlerdi yani ek taibiro ai dum laksaraga yumasigi topam thokpudo ai adum loina tawjak ai lakpa matamda sida leiri se ai gi he makhada pramon amale pramodu dina khangabra ai khoi mangna basinbani nangna wafam se khairabdi nareido se sadan tharaga chakak kakkadorim kadai diginu aina karige haijagadorige aduna monna taw loine daba yadaba ngangna daba yadaba kauna daba yadaba haibadudi kauna batai ngangna batai aduka nakali phakali gi mau amaga leiri mamingna panthoi mahangna ras tawragane mafam asida loina leiningba aduna magi mamangdadi aikhoina ngangba wa tambe yate magi wadi khoida tambe yai sisi nahangna ngaklaga chatlagi haitaradi yumsida leibe hai ko aduga kariguma wafam asina chinnarei nangna hek ani suna kangthokpa taradi sobahini kanano haibado nang mai soidna khang kadai digine deise engona bodu maina lana lobiri dubo aigi wadine hayengdi la osu ko laksagi adubu hojik nga hakimang dala amba mai masido yana bodu dum haibiro adu already ai shu dum lakpa yara doba tamboi kariboi karimta khanbiruno aine mafam sti yare leiba hek sangba yare habdo matam dum sangjaraga lore adu yongdir phawde ai shu ai thokpa dum tawrga leijegeba fare karim to waron tu ada lady banu pisi ubra yengo ada lady surusia asli masuk motok am phazina kanano sibo yai mero sibo het asili asini ne panthoi yari do ha matik magon yam leina kari nu mati is suki ke dana phasaba be donini ishona pithoro pazan to kai mungas nang nari ba tong nari ba mayam siga ai gi thaba phangalu gare migi mangna basin bai ba di ke dong da sin ba dai pamti hai kai do rage nanggo kari yeng lei no ne rajo rijiana ko bi di phadoba raju na mingdo yam haina di masak phajaba sting haktang sum pangdaru bani kai do rage tema tabiro tema as kai do rage haktang kok chik tana ise leibane kari do rage ba as kai no yum sida tawrisibo aidi amna pamoida ba thaba ma tawgodore hai kari yimuk tawrage ha kari tawrage wani as athai wana te yum sida nupara nupira
karino panthoi gi mahut sinnabani panthoi hayeng yum masida mau anoba khan khra matungda panthoi leitrabdi yum sigi thabak to binabani haidana karino mamingna raju haibra kaino as masagi ra kaino di khangti thekoi na koi toroga lehoba sideida aishu baudi ha pera pet nimbo di taraban adubu legesu leisnu kaidoroge kaino tiama mahag yum masida leiraga ai mage leifom thokbo dum leijani nangonda kari kaiba leirage adugi wana taba aigi misang se kana amta leiru dor bar khangde tawrisi ai kaidoroge hayune wadu phajana hay adro khoi isem siga loina moi omsinaraga asomdagi nupi si jung asai ayuglai moi pula ponjalaga ne asang ba atong ba loina khalaga sina aduni sina adani tawdana mayak seng na taktana taw leiri mi asibu kamai tawdena ba nati kamai tawdena ba sibo leige solution kai doroge akhode kari kai ga doroge kaino kai tadi state panthoi si mahak sat khrene khalo adu imung manungi thabak tawna na bagi mana khusabi ma thama ya braba ai sumana thamadina hek tonga chadri bodi aina pamjaba aigi mateng pangna na ba amai hek thambada khoi da jong no kamai dori no khangni wakhan je khara khaladi phadongni ala mai oi wera wakhan khanda bagi mom tawri masiden ai ni yam pamdrish kari doge du yeng batare dana hoji makti lege da banatri hoji mak leiba leitaba yum masida as aidi yamna pamde da ai phanaba sinmadana kono makse loina tholibani kari gino yum masida leisabi masama mauna ma thabak tawduna thamba yabadi na tidana parju patrasu ya phabalo honga mafam masida leira kadoribani aduna atopa panthoi gumma ma mu leiba haibasi mina su ngangna rakador hana digi khara ngana leibaga astema aidi maduda kaimda khaninga oideda ikhoi sokhe gi thopani makhoi su makhoi gi thopani madugi damuk tabu kari wari ngai legene wani ngai budi kari su leiba nate ador de noi su khara penthoko tamu yum masida ngangna ri bo wafam singda onsinna ragane amaga khanabagi thabak torkono thabose mai paklam daidane atopa mayona mada chatna bo honagono ko ai thabak sake ko o chapiyo karinu khangdi moite amadi thabak du chakhrani yum masida ta hogodori ba ngangna gadori ba mit naraba drisha ba yamse maside loini yengdan le hodori ba amadu marol mo hospital da le hori ba mo mato khangdi ne aina ne nukti gi su chatningi hak ngahak chaluraga halaga ne yum masida stopam safang khangdaba ekte yum masida na drisha ma ada maduna le hori ba mo mato dona kayam nungaite sena kandani ona mina punjan dana leiriba aduga sidana aina nai tom ta dana leirabani ne nai tom hek ta dana leiraba leisano la keso laksan makhoina leidana puba yaba mapurak labani na mafam asida su makhoi ga manaba ama thamra kari toguno ma tawra lor natraga ama se tap ta ge tasil khomjalaga khoi gi oina ba honabra kari no ma tawra lori ne yenge yada ni yum masida leibang moi na kiri hekta ta agalare wari bu tang sana thoga tanja ma yengaga amtang listen be yabri ngene hai kaidore ya pramo kaidorage imase adala isibu o asin ibol na ngang na bani yum masigi ne thaba ingang hei wai to winam ni sai sing thoma ya mai noi hojigang ni makeup nungkap ke ba khotpa kari gai du loina hei mal ma bu leira badine yum masida dina khoi gi di loina make thoga da bani hari imase kramai torino kana ga tanaraga torino imasina ayaba piraga hei karino ni nangna madu mo hari du bo imung asigi phanana ba thodang du di khoina loba ta bani nangna karigino ai ge chinthak ta mu khung ga dori di imase lana lobi gano ai di sum hekta leirage ga ni chamna la ga leiri brana ai di sum khaluraba hei patanung da mata khang no ina ngang kisira khoi mun na taw ko yum masida thabain khang to badi nang sumangare ha loina ma imung sida thabain khang to nei loina mak magi thabak to no ni sai sing thong mudi amata sangna dri imung sida ai tana hanu ga leir aisu pungsing sana chaba pami pungsing sana thabak loina satpa pam
ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯗꯅ ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯈꯣꯏꯅꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯤ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯊꯝꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯏꯁ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯄꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯝ ꯃꯍꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ 이놈씨 호스피탈로 ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ 그리 하이너럽게 그런 피범 레오게나 좀 강닝다나 아이 항저게나 떠봐 낭수 꼭 야이파바다 한게데 야이파바다 한거디 낭 까이더러봐 마디 타박 어루바 마타호이 오피스기 타박도 아야한바 юм다기 타박 수바니나 아이나 꼬나 항아시라 떠봐다 이놈씨도 강닝바다기 좀 마타 일라리 아데기 또 아다마 레이디세 ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯄꯣꯟꯁꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯁꯤ ꯄꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯅꯝꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ 이놈씨 아이 되도록 그쇼 누가이다발 레이티다 오 아데이다 쿠진 하파이에 메이크업 떠바이에 파잔도리에 너에게 아데 이놈씨 또 한지는네 로이나 마나 실리바 마기 플란 아이나 코이 마시다 베라우도본 이마시 좀 마사노 파 하나 하이크라디 로이리 코이나 하이바디네 닝티 누가이나 따비바자나티 마코이니 요마시다 포로라가 마코이기 구차비 떠러가나 아이기쇼 행 구차비 마무 탐바따리다나 ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯒꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯁꯨꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ 마부 누가이다버디 라이라드나 아이게 타모이다 마부 누시바 파우 예 마부 누시바 파우리디에 까리 마랑이 파우리바 까리노네 낭 좋아 모이네 셀리시낭 야닝이 싫어 이놈씨 어두기 와나티 마부 오이러버수 아마부 오이러버수 아토빠 미모 오이러수 농마디 유마시다 유마시기 타보 인칸 꼽놈 수나나버기다마 소이드나 락런 अदब इनमसी इमुंग असिदा लेरिबा मयामसिगी होनबदा आइना इनमसी खोइगिसु अदुगा असोंगी इनमसी अन्नुसु अदुगा अबोक्सिगिसु इमुंग असिदा लेरिबा मे पुंगखदिमकि होनबदा आइना लोइनमक मनिंग थुन मदिंगमति अदुबो आइना होनजबक अदुगुमना लाक्लिबा मानसु होनगनि खलुबदा माकिसु ओआबदो आइना सुम यारे बेमा करीम खालुनु से नुंगाइतब करीम खालुनु मोइना हनिने मोइना थोबुदु तौरे से तो हॉस्पिटल दने अमदुना लेहौरिदुना
karam kandano yum halakadoriba yang halaninga bazani makhongdo singli do lo ina ligamen do karino thupchan na khotana tawi matambudi khara changni hai mai pi ma magi makhong yara roi yum masida ha maudi phaklang da litum tharabani soidrabani khandana harau jadana tawriba maya ahidi nokfu nok chaning inamse adale hobudo medang yu adu ina taningeba moisde da lakpadudi laksasano ai karimata khandi o punamak to yai phabaga suwari sanale nangi suwari tam mana ne nangbu nuksi jabasina hayeng mana ba hek phabaga nangi damak to awar pa kai kai no yam tawni na ne amuk so hayori poni da inamse aisu medam to uning ban adu bi yum masida tawri ba thabuk mayam asiga o aiga muk chalaga lori ke dorage yai phabaga muk chalu re nanga muk chalaga lori ne karima da khalunu hai nasagi na thau tawro chalo ada leri se yengnaru nu ko ngangnaru nu ko hoi chalo nangi thabuk to phom thokbudo tawro ro chalo hoi inamse yum masigi thabuk tawna na bagi ai karisu waroba leiti numit ase nomodi soidana lakane haiba ai shu khangi atu punga simuk lak panthoi karino manthoi sibo ai panthoi laune sida laune yamungto kare hege yamungto kaigino na teme khogi thongjen lep leidu ke dorage medamngi marakta chalubdo kari hainaraki kaidogena magi fibam kamai thogena adu khangbagi hangena chalubani nang singonda dum hangba yadro anabadu kamdawi kamai tohui engonda hangba gai yamungtondi office ki thabak tawurga leibaduda office ki thabak to tawde yadaban aisu medam silemiga paw phonabani thabak tu aina yengselama singdo ayama loina putharian aduni yumdagi tawba yaba khara tawgen khoi ma sinane aina thabak chatke haibasi amata yadre ai khudong tiba thokani haidana dum cheksandana laikrab aibu matam punamakta khoi mana magi matha da leiba pigli ba ngamu chagom ne he khal aisu mana khanjari bani na tawja sunu khalaga adum leiriban yamto abuksina haido chumdi chumbani mana machagi wajabasidi nangbu mamana macha nuksibadu khanglabarani yamto aidi kamaina khangdoino adudi nangna mamana macha nuksibi matang haidu karigi mina loina hainei dudi mamana macha nuksibadi yamna nungsi hainari dudi aina haibadi koijo dum wari dubudi dumai haibu taidana adida thangai sena mapana macha nungsi mamana macha nungsi budi nungsi haibadi khangena khoi mana nungsiri ni dana adubu aigi thamoida aine igi cha nungsiba natragana nangsu khalone nangi thamoida nang nacha nungsiba haibadu khangmran yamto kamaina khangduino adudi matamna lakado natro hoine matamna budi laktawni khangdabani naisu sumangini da yamuto ndi soidana noma khanglakan karigi yamuto ndi asengba longba sunatabani na hayeng asengba longba lalaga adum yare tosi adui wadu nate adama tawrisna kaino karamba jokarno karamba picture no ada toisibo aina haijabaduni yumasigi aigi mahut sinanaba kaino hajibo ada laisi nangi mahut sinanaba mani yungi thawa inkhang sainjang thongba yam hai sam semba bisum pa mai chamthokpa mai facial tawba kaino yam hai
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯝ ꯁꯤꯈꯣꯏ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯅꯝꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯖꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯃꯨꯗꯣꯟ ꯏꯅꯝꯁꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯣꯆꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯊꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯥꯒꯦ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯐꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯉꯦꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯃꯦꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯡꯒ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯞꯁꯟ ꯂꯥꯎꯁꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯇꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯪꯒ ꯇꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯪ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ lakle inspector tayai lakle inspector tayai uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayai. Lakle. Inspector. Tayai.
Hanana thakachari ngasigi Inspector Tayai lising amaga Janipan Marpudaraga Nipan Subatangkak lising amaga Janipan Marpudaraga Nipan gi mathang hayeng Marpudaraga Mapan hangchitna lising amaga Janipan Marpudara lising ani sugada episode sumnatagi chama khaktang asile chama ga ani haidar special oiba thorom khara madugi sunumit tuda pangthongna na bhona jari numit tu khrangana pangthok jaraga dum hona jage asigi su thorom pangthok paga loina na haiba tare koida khutong chada bana anana thagachari asigi wari makha yeng soidena taminasi tasen khomjalakpa imung adu mi lakane haibadu imung do thabak suba mi ama lakidore mi si imung sigi kari tawro kadoino haiba wafam amani ngasigi laiba ngasigi monungi oiba wari manungda tholibasi hospital da chalubada hospital gi wari khangning chamna khangning dana promogi mafam da hangjaba amarom dana amana Thomas ki khongthang haiba tare Thomas ki khongthang Thomas da magi mi khar thadoga yengsin kiba amarom da police ki investigation da hojik police na kariguma amada tawbungam da inspector Tayai gi khongthang amada lemna tharoi haiba wafam mahana amukta da lauki da khongthang matam amada chelalaga mahana mi amani hat kiba gi thodo wa thok kiba thodok sing adu ningsing halaga upai lerak ta badagi ma case solution mangam ta bana maram moraga makhoi da kihan khangan bagi akiba phon ba adugumba tangka kama loinana imung aduda roji laktuna leiringeda samsamna yaifaba amadi panthoi wari sana zoda chingna jaba phawgi tangka aduni ngasigi tangka kasina sura masigi makha tarakpadi imung manungduda thabuk suba lakliba raju masamak haibatare keba khotpa pamjaba transgender magi mong matawda leiramba mahangna karmai tobano karmai torakadoino haiba adu magi thamoidadi panthoi ubada tu chungba haibatare mana murum sonjaba ad imung do kari gumba ma haitare mi ama henkala kodoba gi phibam ma laiba wari sigi tangka khaitai takachari thank you so much ngasigi tangka sina masini leijari bo afam se duga tension jage matam sodum theng mani na am sangna logjara roi comment section da comment amani tentana pazaraga lotion jabagi tanja da logjage Takachari Goroba Kuman Uza Zenda Kumar Promotaurem Laisram Sarat Kumar Singh Tomisana Sanjarbam Takachari Sigi Tangkak Ti Yaubiriba Singh Hanana Rosmani Yendrembam Manish Narki Enjimemsa Bijanti Harokcham Uza Laisram Radha Thiam Bedana Takachari Panamak Mayamna Wari Sigi support to Biriba Wari Mai Tadori na Longjam Inaumacha Wari Si Am Kopna Tabi Basingi de Haitare Yauda Bayada Batangka Ngaktan Mayamna Khangningi Wari Si Yam Tupna Yangna Khangningi Kamai Tobano Panthoi to Mayum Chatori Kok Chalhalaga They carry talk to no Chalagana Kari Satragana Cook Moini Tungna Halaga Wari Se Tok Toro Police na Moy Mani do Cook Paraga Wari Loibe Yare Mayam Kalis No Adu Sungayadri Mamang the Hangi Om Kalaga Thum Grising Thum Gribasing said Loina Wari Laki doing it Tensions again Wari the Dom Hizarage Aying Lakanda Dom Haitareko Thank you so much Mohindro Maitem Thank you so much Takachar and Birwang Kim Adaga Premitayum Kaibam Latas Narke Tespati Ekpam Yawiri Vapurama Kuraja Memi Kambi Aurumbam Promotorem Laisram Sarat Uyam Sarjubla Punamak Takachari Yawiri Sing Facebook Live Telebiriba Sing Takachari Naubi Wahangbam Hamobi Tadushana Santibla Takachari Kamnam Soro Devi Panamak Takachari Priobar Rajkumar
Thagachari Subhasandra Ngom, Thoksom Sunita, Kamala Ngom di Yautre. Anyway, Thagachari, Maroina Punamapu Thagachari Ngasigi Thorom the karaoke singer, Pangtok Sagiva Thorom the Yano Mai Pahan Dona, Kogi family members in the support to within a Punamana, Mai Pahan Bikiva Sigidamo. Hiding I late in a Thagachari, Kogi. Masida Punamana Pumpan be given to get them up. I think I later in a Thagachari Loyok Pugil to where they sound the Talame, the bow sound Tale have do I stay as a leven in a Kang the Vaidar. I don't know Kang Oldre, do Amore, everything Loina Loigre, when my pan of them Satagre, Punamak support to be given saying, hiding I later in a Thagachari. They don't say Matematan Kongzaraga. Sigidi Lucian Magitan Zada Logzage. Wondering Yamno Mai Pakiba, Lumit Amasu, Sigi. Masipunamak, Yampanamanangaman Bivani. And the Queen Niger would say Sapiu. Pazabaza say Sanasi Thorom, they say Sapiu, say Sanasi Thorom da. Say Sagliba, Pazabaza Sagliba sing. Makwiki, so Makwi Kakiwa, Thorom, Torokini, and a Queen Niger. And upon a maxing to the Monazage, a Sigidi, say Yamatan Kudol Tamzarkanda. May ang panamang hakdang patamin na si Kudol Tamzari bisay Ningtira ba Ayuki Santos na Sakiba Inspector TAYAI manung diyaw ki bisay Say Cebu Ibiribi Madam Nandini Kudol Tamzari may ang panamang patamin na si Tiraba ayuki korogi mangalda maningtam na shatliba lairang sing Tiraba ayuki korogi Maningtam na shatliba lairang sing Yeng luraga tamoy ase Langkat na hali ning sing hali Tam ho ravi mahapu Tiraba ayuki korogi mangalda maningtam na shatliba lairang sing Naraba Hazin bangam draba lam hela shamlang na Kung jin kiba nung si mai kung do Tamoy huna ning tizay Ning sing hali tam ho rabi mahapu Ning sing hali tam ho rabi mahapu
ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯇꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯇꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯟꯅꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯚꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯌꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯇ꯭ꯋꯤꯁ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯌꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯚꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕꯗ ꯆꯤꯊꯖꯧꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯦꯗꯝ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝ ꯃꯦꯃꯤ ꯕꯤꯖꯦꯟꯇꯤ ꯍꯧꯔꯣꯛꯆꯝ ꯔꯥꯖꯦꯟद्र कुमार रणबीर प्रमोद आर्यन रतसना आर के सुरखाइबम इबेमचा यावबिरिबसिंग पुनमपु हनना थागचरी मिंग पंजौदबा रेडियोदा ताबिरिबसिंग टीवी चैनल द येंगबिरिबा आस्कोमदा तोंगा तोंगा चैनल्स नि येंगबिरिबा मणिपुर ऑनलाइन रेडियोदा लेबिरिबसिंग पुनमपु इगाय खोनजरी असिगिदमक्तदि थोरम लोइसिनजबगे याब लौजरी 90.0 मेगास लांथोकजरिबा वाहोंग रेडियो गे थोरम पतांग असिद लोइसिनजरगा डायमंड टीवी की मखा ताना दुमक इंग्लिश मूवी मथंग मथंग चथजखिगनी हौजिगिदमक्तदि ताबिरिबसिंग पुनमपु अमदि मिजेंग ताबिरिबसिंगबु असि टेक्ता कायदना थेंगनरिबसिगुम हयेंसु टेक्ता कायदना अमुखना थेंगनमिनसि पुनमपु मोहना खुरुमजरी WAHONG Radio! WAHONG Radio! WAHONG Radio! 90.0! Shatlare Kanglup kaya punlare Etin pamore punnamak